Anei tātou, o tāua e noho nei i te taha o taku awa, o Waikato, ā, e hari nei ngā kōrero ki tērā o aku maunga o Taupiri, ā, e tere nei ki te moana o Te Tai Hauāuru, tērā moana i, ā, whakaterengia e Hoturoa mā i tērā o aku waka tūpuna ko Tainui. Whai anō, ko tērā taha ōku, ā, e whakataukī nei i ngā kōrero ki roto o Waikato, ki runga i tērā o aku waka, ko Tainui, hoi anō, kia hoki anō au ki tērā o aku maunga ko Kōpūkairoa, ko Tauranga Moana, ko Ngāti Pūkenga me tērā atu o aku waka o Mātaatua. I te wā he tamaiti noa iho au, pakupaku noa iho au, e ono, e whitu pea ōku tau, ā, i taua wā i reira ngā waka taua o Waikato e taoto ana i roto i tētehi 400 i te taha o te awa. Ko aku mahi, pērā i ngā mahi a tētehi tamaiti haututū, ka pekepeke haere au i runga i ēnei waka. Koirā tētehi o aku tino mahi, he whai i ngā kaupapa e pā ana, e pā ana ki te, ki te waka Māori. I te tau 75, i te noho au i roto o te whare o Te Atairangikaahu, katahi ia ka kī, Oh, anei ētehi pikitia o ētehi rīpene hei mātakitaki māu. I rapu au i tētehi mīhini whakaata, nā, mahi au, ka, ka tukuna kia mātakitakina, heoi anō, ka titiro au, Ko te, te mea tua, te mea tuatahi i titiro, ko te, um, ko taua kiriata e kōrero ana mō te hanga o Tāhere Tikitiki. Te mea tuarua, ko tētehi kiriata e kōrero ana mō te hanga o te waka Hokulea, te waka haurua i Hawaii. 10 wā pea i mātakitaki au i taua kiriata i taua pō, katahi ka Mārama ōku whakaaro, anei te waka i kawe nei i aku tūpuna i runga i te moana nui. Nā, i taua wā tonu i kī au ki aku mātua. Ā tōna wā, ka haere au ki Hawaii ki te ako i ēnei mahi. Nā, i reira au ka tūtaki ki ētehi o, ētehi o aku tino hoa kua mate ināianei te nuinga. Engari ko tētehi ko Clay Bertelmann, ā, nā, i korā ka tūtaki au ki a Mau Piailug, ā, ka noho au me ana tamaiti, nā, korā taku wā tuatahi ki te mahi tahi i tōna tā, ā, ki a Nainoa Thompson, Shorty Bertelmann, ērā ingoa rongonui i roto i tēnei mahi. Ā, i noho au ki reira āhua ono marama, ka hoki mai au ki te kāinga, Ka hoki au ki reira, ono marama, ka hoki mai au, nō te mea koira noa iho te roa o taku, ā, te wā ka whakaaengia kia noho au ki reira. Ki te pātai mai tētehi ki ahau he aha te hua o tēnei mahi, ko ōku whakaaro e pēnei ana, ā, ko te waka haurua te kaupapa hei kawe i ngā tirohanga whānui mō te iwi. Kora te me nui i runga i te waka. Me ko koe te kaihautū, te kaiwhakatere aha rānei o te waka ko tō whakaaro tuatahi, he aha te mahi i runga nei kia kore taku iwi e raru, kia kore rātou e mate. Nā, koira. Koira te āhua o ngā whakaakoranga i runga i te waka.